Puila tini to most chwng Khowai district no cover khainai hinwi haio. Khowai district o TTADC, PWD, RD bai je je samung choli tongmani kotor kotor samung, omono chwng nainani hinwi chini chief engineer phaijak, chini executive engineer rok phaijak, assistant engineer rok phaijak, hwnkhe Ampura division eba Khowai division TTADC ni executive engineer phaijak. Hwnkhe hai kheno chwng puila twi sindrai kaisa lama wng tongmani chikonsa, omono visit khairikha. Tei omoni pore EMRS ni 100 seated STI girls hostel, omo je samung choli tongmani visit khairikha. Tei Twimudu sub zonal je construction choli tongmani omono visit khairikha. At last hwnkhe chwng oro Khowai o hai kaisa EMRS ni no kaisa lama no visit khairikha, brick soling tongmani. Hwnkhe tei at last hwnkhe chwng chini AstroTurf je football ground je wng tongmani omono visit khairikha. Hwnkhe kaham no je samung time mote paiyano dati painani hinwi ek duita samung wngwi kwchajak ba labour rok phaiya wngwi, hwnkhe omono no tini sai rwkha, time mote pairinani wngthung omono. Je Khowai ni kaisa field nungmani amo tamni gasi late wng tongkha, amo tok Omo actually omo kheto tongmani puila, ek number to kok. Kheto tongmani hwnkhe omo pore agency bo kisa delay khaikha, hwnkhe tabuk chwng tini chief engineer ni presence no tabuk salaikha, chwng bono tabuk last kaisa notice rwnai, omo pore chwng further action nanai. Agency bai kok salaikha chwng.